Dicen que la ropa no combina con la fe, que el ritmo que llevamos no les parece bien. Hablan de la forma de cómo hay que cantar, mientras hay corazones que se vuelven a quebrar. Pero Dios no mira como mira el hombre, Él mira el corazón. Desde Argentina para las naciones, sonido del Altísimo. Me juzgan por la gorra, por mi forma de vestir, pero nunca por las almas que volvieron a sonreír. Critican el sonido, la manera de alabar, pero no ven los milagros que Dios vuelve a realizar. Hablan desde la comodidad, sin salir a predicar, mientras otros por las calles van sembrando la verdad. Y mientras discutimos quién lo hace mejor, hay alguien esperando escuchar del Salvador. No mires la apariencia, mira lo que Dios ve. Él conoce las heridas que nadie alcanza a ver. No se trata de la ropa ni del ritmo al cantar. Si Jesús sigue siendo el centro, las vidas cambiarán. Critican al que canta, al que sirve con amor, al hermano que se esfuerza por hablar del Salvador. Muchos buscan los errores para poder señalar, pero pocos se arrodillan para empezar a orar. Hay barrios esperando, hospitales por visitar, y corazones rotos que necesitan escuchar. Menos dedos señalando, más rodillas al orar. Menos críticas vacías, más amor para entregar. Porque el reino no se mide por tu forma de vestir, sino por cuánto reflejas a Cristo al vivir. No mires la apariencia, mira lo que Dios ve. Él conoce las heridas que nadie alcanza a ver. No se trata de la ropa ni del ritmo al cantar. Si Jesús sigue siendo el centro, las vidas cambiarán. Si el mensaje sigue siendo Cristo, seguiremos avanzando. Si una sola alma vuelve al Padre, seguiremos cantando. Porque mientras algunos miran la apariencia, Dios sigue mirando el corazón. Sonido del Altísimo, llevando esperanza donde muchos dejaron de mirar.